Já, er ekki nokkuð líklegt bara að það er gríðarlega mikið undir fyrir ykkur að vinna hennar leik í kvöld og þeir eru undir megnið af honum. Er þetta ekki eitt sætasti sigur sem mannst eftir bara í langan tíma? Jú, þessi er virkilega sætur eins og þú segir, þetta var algjört möst vinn fyrir okkur að vera erfitt að fara á liðrenda 2-0 og bara já, ríkala ánægði með hvernig bara karatrið sem við sínum, við erum yfir í 1 mínútu og 26 sekundur held ég, þannig að En samt þess að ég sagði þetta á einhverju viðtalið, þeir eru svo sem aldrei að stinga okkur nýtt af eða neitt þannig, við dráttan leikur og bara hrikalega stoltur að við höfum svona, já, klíntis einhvern veginn í gegn. Og hvað er svona sker á milli? Þú veist, af hverju eru þið með sigurinn í kvöldinu ekki valsmenn? Yeah, er það kannski bara keinu eða? Já, ég hafa náttúrulega mjög góður á báða vendum, en nú alltaf stann ég setjum að rísa stort skot í restina og svona fljótt á litið, það raunir bara það sem að skera á milli og bara eitthvað setja til eða frá. Þið seti skotinn meðan Valsmenn setjaðu ekki og þetta kannski bara... Já, mér fannst Valsararnir samt hitta mjög vel í gegnum allan leikinn og meðan að við fannst mér við svona vera nokkuð off en við tókum þetta leikli og tölum að fara ekki í ykkur að hetju skotkeppni þannig að og svona hvað það segja, byrjun fjórða þá enginn setja svolítið að því að við verum að svona reyna að skora tvær körur í einni sókn og allt það og svolítið svona óvægt á okkur en bara geggja að komast í gegn og vinna annað leik og bara er bara 0-0 og við erum að vinna 2 þannig að Já, nákvæmlega, hann má líta þannig á það en til að taka sigur á og fimmtum, hvað svona þurfum við að gera þá? Þetta er bara svolítið mikið bara... sama sko, við ströggluðum aðeins með pick and roll vörn hjá náttúrulega eftir því sem að leikinn vera fleiri þá kemst Kári meir í takt og hann að Já, er hann að verða betri og betri? Já, ég myndi bara halda það, það er bara eitthvað bara lögmálið bara sem segir það að svo veit ég ekkert um það, ég hef ekkert vel verið að sér draga hatturinn fram, ég hef ekki hundið það, þannig að En ég er svona tók eftir því, þótti ég hafði nú ekki mikið vit á sem íþrótt, þessi sem stand bacon roll, hann og Eikóls, þeir eru helviti skæðir í því, ekki? Já, algjörlega og svona og skilið þeir bara hreyfa boltan vel á milli kanta og við þurfum að vera bara veika hliðin hjá okkur þarf að vera mjög virk og allt það, þannig að við bara svona alveg tókst alveg á köflum og við fengum stopp svona þegar við þurftum svo þurfum við bara að skoða það hvort það sé klúður valsara eða okkar ágæti, þannig að það skiptir engu máli það er eitt takk fyrir takk